Hello. Today we are going to learn 19 English idioms. សូមជម្រាបសួរថ្ងៃនេះយើងនឹងរៀន19ប្រយោគដែលជាគ្រាមភាសានៃភាសាអង់គ្លេស Let's practice our pronunciation. Repeat after me, speaking slowly and clearly. តោះមកអនុវត្តការបញ្ចេញសំឡេងរបស់យើងទាំងអស់គ្នាសូមនិយាយតាមខ្ញុំដោយនិយាយយឺតៗនិងច្បាស់ៗ break a leg, break a leg, break a leg. មានន័យថាសំណាងល្អ Hit the sack. Hit the sack. Hit the sack. មានន័យថាចូលគេង Piece of cake. Piece of cake. Piece of cake. មានន័យថាស្រួលណាស់ឬក៏ងាយស្រួល Spill the beans. Spill the beans. Spill the beans. មានន័យថាលាតត្រដាងអាថ៌កំបាំង Cost an arm and a leg. Cost an arm and a leg. Cost an arm and a leg. មានន័យថាថ្លៃសន្ធឹក Under the weather. Under the weather. Under the weather. មានន័យថាមិនស្រួលខ្លួន Let the cat out of the bag. Let the cat out of the bag. Let the cat out of the bag. មានន័យថាបង្ហើយរឿងសម្ងាត់ Hit the nail on the head. Hit the nail on the head. Hit the nail on the head. មានន័យថានិយាយត្រូវចំចំណុច Bite the bullet. Bite the bullet. Bite the bullet. មានន័យថាស៊ូទ្រាំនឹងស្ថានភាពលំបាក Go back to the drawing board. Go back to the drawing board. Go back to the drawing board. នៅក្នុងឃ្លានេះមានន័យថាចាប់ផ្ដើមថ្មីពីដំបូង Pull someone's leg. Pull someone's leg. Pull someone's leg. មានន័យថាលេងសើចឬក៏និយាយលេង Get out of hand. Get out of hand. Get out of hand. ឃ្លានេះមានន័យថាហួសដៃឬក៏មិនអាចគ្រប់គ្រង Hang in there. Hang in there. Hang in there. មានន័យថាព្យាយាមទ្រាំទៅ Once in a blue moon. Once in a blue moon. Once in a blue moon. មានន័យថាកម្រណាស់ Sit tight. Sit tight. Sit tight. មានន័យថារងចាំដោយអត់ធ្មត់ Shoot the breeze. Shoot the breeze. Shoot the breeze. មានន័យថាជជែកគ្នាលេងៗ Play it by ear. Play it by ear. Play it by ear. ក្នុងប្រយោគនេះគឺមានន័យថាសម្រេចចិត្តតាមស្ថានភាព Face the music. Face the music. Face the music. មានន័យថាទទួលខុសត្រូវចំពោះអ្វីដែលខ្លួនធ្វើ Keep your chin up. Keep your chin up. Keep your chin up. នៅក្នុងឃ្លានេះវិញគឺមានន័យថាកុំបាក់ទឹកចិត្តឬក៏ព្យាយាមបន្ត Thanks for watching. I hope this video helped you. Practice these sentences every day. Don't forget to like, share, and subscribe. See you later. សូមអរគុណដែលបានទស្សនាវីដេអូនេះខ្ញុំសង្ឃឹមថាវីដេអូនេះបានជួយអ្នកសូមអនុវត្តប្រយោគទាំងនេះរាល់ថ្ងៃកុំភ្លេចចុច like share និង subscribe ជួបគ្នាពេលក្រោយ